Hey, Ago. Ekeeba. I just dey wait for you. I been waiting for you since o. I get serious gossip for you o. Serious gist. Wetin dey bring that one? Eh? The gist wey I get for you pass the one wey Gistlover and Tunde no dey carry. Oya, make e no be like say I no listen to you now. Oya talk, your time start now. Continue. Which one be your time? If I start this gist, no go finish o. You talk, oya tell me wetin happen. See, you know that Jado, that guy wey newly come back from abroad. Yes. Wey come back from Spain, from Europe. Yes. Ah, Jesus Christ. I never see who womanize pass that guy o. Hey! Person dey womanize o. Calm down. Why you dey shout? You dey gossip person, you dey shout. Eh. You reduce your voice. You no know say that abroad man now fit put on force of say, I no wan do Christmas for sale. I use God Almighty take beg you. Okay, and by the way, na abroad man matter and woman matter you come tell me. Hey, na I go tell you. Baba, e no concern me. Jesus. As na woman concern that man, my own, I dey find husband this Christmas. Everybody get wetin dey worry am this December. So abeg, I use God Almighty take beg you. No use that one take disturb me. You dey find husband? You dey find husband? Na bad thing? Okay, okay. E even do me. You continue. Make e no be like say I no hear the gist. Tell me. I know say you go like the gist. Jesus, see that guy, eh? Since Beyonce come from Europe, oh, blood of God! Na so girls dey come and go, come and go. If once one motor dey come, another one dey remove am. Once one motor dey come, another one dey remove am. Jesus Christ! You go dey shout now, eh? You dey, wetin make you go dey shout? Okay, the man dey carry different girls. Wetin come concern me and you? Sorry, sorry, I no know say I dey shout. I say, once one motor dey come. Let the man enjoy, Likiba. Let the man enjoy. Na him time, let am enjoy. That's not the problem. That's not the problem. Okay, what's the problem? The man get wife and children for abroad. Likiba, Likiba, be like say you dey enter house. You no dey come out again. Likiba, why you dey shout? How you take know say the man get wife for abroad? Ah, e get wife and children, two children for abroad. Jesus. Let the man dey carry another girl for here. Dey carry another. Why you say the man single? You see, that's why I say if you hear this gist now, so I mean you no fall victim, you go listen. So you mean say that man get wife and children for abroad? Yes o. I hear person wey dey talk say, ah, the man don promise am marriage o. You sure, Likiba? The man don even promise person marriage. Na wetin dey do all those girls? Dey promise them. E get one wey promise say e go carry am go abroad. This one wey you talk na the highest. I no hear. I no hear wetin you talk so. I no hear. Na so dem dey do. This, as December, me, eh? As December don reach so, dem dey come, dey promise girls different different thing. Dey promise girls. Anybody wey dey come for abroad need to avoid you. Na you be the problem wey we get for this community. I no hear. I no hear. Eh? I think the problem. You be the problem. Wetin concern person wey dey abroad? How you take know? You don follow the man stay for abroad when you know say he born two children. You no know the amount of children wey the man don born. How many children? Likiba. Likiba, man no get ear. Na you be the problem. Na you get ear. Na your mouth dey leak. Man no get ear. Na your mouth dey leak, oga. I don leave this, in short, e be like say I go leave you for this house this December. No be me and you. You no fit put me for trouble. I rebuke it, I reject it. No be me and you. Just be like say I no hear. Eh? I be wan just listen. I no hear. Stay here. Find another person you wan tell the gist. I don comot for house. As you see so, na back door I wan pass comot for house. I no hear. I no shout am o, no to say you tell me o. No be say person go arrest person, you come for abroad, come arrest me, and you go open for cell. I no wan do Christmas for cell. I go. Don't call my name. I just want to, I no wan hear my name with this matter for your mouth. I go come out tell you the gist finish. Likiba, you go wound them. Likiba, you go wound them.